Kemudian qada na dua. Qada nyoe na dua jih. Na qada mubram, na qada muallaq. Ya, qada mubram, na qada muallaq. Qada mubram, qada yang tidak bisa dirubah. Qada muallaq, qada yang ditaklekkan pada sesuatu. Nah. Jadi, padum macam qada? Dua, qada mubram, qada muallaq. Qada mubram, qada yang tidak bisa dirubah. Hana pat ubah. Qada muallaq, qada yang dikaitkan dengan sesuatu. Toh contoh qada mubram. Keuteuntuan Allah, Bang Pen meuninggai 2025 akhé. Nyan hana pat ilak. Tanggai 11 buleuen 11 2025. Inan meuninggai Bang Pen. Meuseu. Nyan hana pat su. Beutanggai 12 buleuen 11 2025 hana pat su. Nyan qada mubram. Qada yang tidak bisa dirubah. Hana mubah-ubah lé nyan. Nyan qada mubram. Yang kedua, qada muallaq. Qada muallaq meunoe. Droe keuh bak tanggai nyoe musibah, barô han musibah meunyoe ka meuseudeukah. Nyan. Nyan qada muallaq. Droe keuh bak tanggai nyoe meupok Honda, barô han meupok meunyoe ka meuseudeukah. Pat geutaklek han meupok bak meuseudeukah. Ka neuteupeue lé Allah Taala ureuëng nyan item meuseudeukah, item meuseudeukah gadôh meupok. Nyan qada muallaq. Droe keuh bak saát nyoe ipok lé leumo. Barô han ipok ka tem meudoa. Nyan. Tem meudoa jôh bala tu. Ka. Nyan ka lheueh meutuléh. Teutapi geutaklek pok lé leumo bak meudoa. Meunyoe ka tem meudoa, hana ipok lé leumo. Cit geuteupeue lé Allah Taala jih item meudoa dan bak watée nyan timang digrak jaroe di meudoa, maka gadôh pok bu leumo. Ha. Jadi gadôh muallaq alaih, oh gadôh muallaq jih, nyan karena ka wujud muallaq alaih. Na wujud doa ngon. Ka. Nyan keuh ngon qada nyan dapat dirobah lé doa. Qada nyan nyang dapat dirobah lé doa. Keupeue doa, keupeue doa, tujuan tameudoa man? Nyan tuléh lé Azali, pat teungku ngieng Azali, pajan ka teungku kek jak u Azali keudeh. Nyan, pajan ka teungku jak u Azali. Nyan lé Azali meutuléh, kaya-kaya cit, nyan lé Azali meutuléh gasien-gasien cit. Beupajan ka teungku jak u Azali. Ka hana. Nyan meuqada dak dudum boh bagi nyan. Qada bagi dua, mubram dan muallaq. Mubram tidak bisa dirubah, muallaq sesuai dengan apa yang dikaitkan oleh Allah. Ngon peue geukait? Droe keuh jiôh bala ngon wab ka meudoa. Nyan berarti meunyoe meudoa jiôh bala. Sabab keunan geukait jiôh bala. Droe keuh jiôh bala meunyoe ka meuseudeukah. Nyan ngon peue geukait? Ngon meuseudeukah. Jiôh bala ngon meuseudeukah. Cit ka roh meuseudeukah karena neuiradah lé Allah Taala untuk meuseudeukah. Meunyoe ureuëng nyang hana roh meuseudeukah, cit hana roh meuseudeukah, berarti hana jiôh bala geuh nyan. Ha, meunan. Ka, doa nyoe bermanfaat untuk dua macam qada. Keu qada muallaq bermanfaat, keu qada mubram bermanfaat. Man qada muallaq ka jeuet bermanfaat doa untuk qada muallaq. Oke, meuseu geusangkot qada ngon doa, tameudoa gadôh ata nyan. Ngon qada mubram kiban cara bermanfaat doa? Bermanfaat. Contoh jih meunoe. Droe keuh lam keuteuntuan Allah tidak bisa digeser, uroe Senin meupok Honda. Meupok Honda uroe Senin. Ka. Meupok Honda, nan teungoh bayang meupok Honda. Patah paté nyang pok Honda. Qada mubram. Hana paté. Hana paté. Taleueng jaroe malam atau tameuseudeukah. Macam-macam lah. Ya Allah, neubi lôn meujiôh daripada musibah. Ya Allah, neubi lôn meujiôh daripada musibah. Singoh beungoh tagai Honda. Tung, meupok. Na ureuëng adé kaso di sampéng. Bam, rhot lam kaso. Phui. Ka phui kan? Ya, meupok Honda teutap payah, sabab qadha mubram nyan. Phui. Ya, tanyoe beumeu'oh surah bak ureueng. Phui, lam kasô rhot, nyang tabayang baroe meupok Honda kon lam kasô rhot. Pat cit, meusiseu bak jalan. Peuet goe cop bak bibi, dua goe cop bak idong, gadôh aneuk mata nyan tabayang. Tapi lam kasô rhot. Lheueh rhot lam kasô geuangkot ju lé po rumoh kasô-kasô geupuwoe ju rumoh gobnyan. Bi bu-bu, tanyong ka lheueh meukawen teungku. Gohlom, beudôh dah baru. Nyan dari doa lom rukon. Nyan dari doa. Nyan kheun qadha mubram. Tapi bermanfaat doa. Geutuléh lam Tuhfatul Murid, kalon enteuk kan bak bait, "Wa indana annad du'a yanfa'u." Ya, bak bait nyan kalon na. "Wa indana annad du'a yanfa'u." Ya, inan bak bait nyan kalon nyan teuntang masalah nyan.